وسلم سلاما دائما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما دائما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل لمحة ونفس معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما دائما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه لمحة ونفس بنية قبول وتمام كل شغل ومأمول إلى حضرة الرسول حبيبنا الشفيعنا قرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه إلى يوم القيامة. شمل روح قطب المقام سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني قطب الأول سيدي أبي يزيد البسطامي قطب العلوم الإمام محمد بن حبيب محمد بن عبد الكريم القادري الخلوتي الحسني السمان البدني شيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري صاحب كرامة كلام بن شيخ محمد كشف الأنوار بن جيش البنجري شيخ بطال بالله شيخ يامر بروحي محمد زيني عبد الغني سكن بلوشلهم وبول شمل رؤسا بحجة وانواري ملومين وششيد مكرمة بدون دون والآخر على هذه النية وعلى كل من نبي سلامنا صلى على حدث النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمهم الله ونفعنا به وبعلومهم بالدارين آمين. Dan ketahui olehmu ya kah bahwasanya seperti adalah dunia itu dicela, demikian juga adalah iya si dunia itu maksudnya perhumaan bagi akhirat. Selagi mengatam engkau pada akhirat akan barang yang engkau tanam di dalam dunia daripada segala amal yang baik. Alhamdulillah jelas. Jadi akhirat lawan dunia ini mesti kedua-duanya kita paham. Dunia itu untuk supaya kita beramal. Akhirat menerima balasan amal. Modelnya dunia ini diumpamakan kayak kabur, kayak pehumaan. Apa yang kita tanam itu juga kalau yang kita petik hasilnya. Nah mentah memetik dunia di dunia juga. Tapi bila kita dunia tadi peruntukannya untuk akhirat, maka di dunia dapat, di akhirat dapat juga. Nah, orang menanam jambu. Bila niatnya bila orang hendak aku bari. Aku kada berjual kada. Aku menanam nih niatnya bilanya ada orang hendak minta aku bari. Minta. Ada nang sabelahnya batanam jambu juga, tapi aku batanam jambu nih supaya orang barataan karena melihat kananya hendak kena kada aku bari. Nah. Memalar ngarannya nih. Sama berbuah. Dasar kada memberinya. Kisahnya aja sekampungan tahu jambunya berbuah. Dasar kada memberi kan. Nang gugur jangan boleh mengambil. Sama tia berbuah. Cuma nang niat kada untuk berbagi, kada untuk bersedekah tadi, inya dunia aja sampainya. Titik di situ aja. Nang di sebelah tadi berbuah. Dilihatinya banyak buahnya. Antara ke kanan, antara ke kiri, antara ke seberang. Kalau sama buahnya, jenisnya pun sama juga. Tapi dunianya dapat, buah jambu tuh berbuah terusnya kebanyakan diberiakan tuh berbuah terus. Nang tadi bisa sekali aja berbuah tuh. Aku kada hendak berbuah lagi aja jambu. Ampunnya pemalar bener sekalinya. Yang nang ditabang tuh. Nang ini bertahun-tahun, berpuluh tahun lah. Berbanyak buahnya. Dunianya dapat, dibagi tadi itu akhirat. Dapat juga. Kayak itulah perumpamaan kita hidup di dunia ini. Dunia ini disiapkan oleh Allah, terserah kita aja lagi. Bila kita niat untuk dunia, ya semata-mata di dunia aja. Dibalas langsung di dunia. Bila kita niatnya dunia ini untuk akhirat, di dunia dapat, di akhirat dapat terserah pian aja lagi kita. Jelas ada kata. Nyaman nih, man kita sudah belajar nih. Kada mau lagi kita tertipu lawan dunia nih. Bahkan orang-orang di Banjar, orang-orang di Banjar. Inya batanam tuh Abah Noh baharilah guru nujahan dalam pagar. Sidin batanam macam-macam sidin tanami buah macam-macam. Termasuk pisang. Bah jalan. Apa aja sidin? Pisang bahai. Tuha sudah biar aja dulu aja sih. Aman kita kan tuha tuh tabung lah ya kalau. Ini kada. Masak, bah masak sudah pisang. Biar aja dulu aja sih. Biar burung dulu aja sih makan. Biar burung dulu makan aja sih. Jadi dibiarkan masak tuh dulu. Sampai burung tuh memakani juga sudah gitu nah. Rupanya burung tuh mulainya beluman lagi batungkol tuh rancak behinggap di situ. Haknya tuh burung aja tuh. Ini orang alim dihormati, apalagi orang manusia ya Allah tuh.
Sampainya merasakan jo si pisang tuh. Kadang-kadang bisa sampai parsa sisir anyar habis. Hanya ditabang sidin. Ulun ini nabang lah. Ingat ulun dan bagus nabang atau pak nabang lah. Plak kayak itu nah. Wah jangan nyancut. Tinjak lah. Ambil ya buahnya tak. Buahnya tak ambil. Bawa masuk. Bawa masuk dalam rumah. Sehari 2 hari turun sidin. Membawa parang. Pisang nang ulun tabang tadi ditabang sidin sampai ke tanah. Puhunnya tuh dipotong-potong sidin, diandak sidin di situ. Ujar sidin, nabang tuh nang kayak ini aja sidin sampai ke tanah. Jadi bujur-bujur mati. Kada ikam tadi menabang sidin antara hidup lawan mati ya lah. Kasiannya ini jempon mati korinah itu nah. Nah itu kan masih hidup. Nah ini orang ilmu berilmu. Manabang bujur-bujur manabang gitu nah. Jangan aja sidin ambil buahnya aja. Sampai ke bawah manabang, dipotong-potong, pulang diandak, pulang di situ. Kan kita orang bahari kan, orang bahari gitu bakabun. Orang weh ini asal ambil buahnya aja. Nah itu bedanya. Sampai masak dulu. Lamun balom masak masih temai tuha sudah. Inya weh ini zamannya lain kayak bahari. Weh ini lambat-lambat manabang, orang manabang berdahulu han. Coba. Hebat kalau orang weh ini kada dapat tanam pisang, tapi hari-hari mangkut pisang. Ampun orang ditabangi, ditanyai kenapa pian jadi ambil pisang ulun Allah Taala aja ampunnya. Harat ilmu tuh. Allah Taala aja ampunnya. Jujur ya Allah Taala tapi siapa yang menanam? Jadi lalu ditabang bila Tuhan ditabang sudah ya kalah. Nah karena diberi tetangga tuh. Minta makan sorongan aja sampai tabihir pisang hakonnya. Nah kayak itu kita nih modelnya kita hidup nih dunia jangan sampai kita kada dapat akhirat bang, jangan sampai kita kada dapat keduaan kayak itu caranya. Ya nang ulun mengisahkan kisah pian ini ada nang harian bagaji bagawi barataan, ada yang mingguan, ada nang bulanan. Nah bila bagaji itu ada disisihkan untuk sedekah itu untuk akhirat kena tuh banyak di mati kena dikubur nama macah tabungan dia. Jangan kada panambah sedekah sama sekali. Untuk kita itu untuk kita, untuk bini itu untuk kita juga, artinya untuk anak tuh untuk kita juga, untuk orang. Berapa kita sisihkan? Itu tabungan di akhirat, kada pemacah terkecuali kita masuk ke kubur. Bila masuk ke kubur memacah tabungan. Bilanya kita banyak juga isinya, bila sedikit juga. Bilanya kada demi isi sama sekali, nah tak pacah tabungan kosong apa kabar? Pas gawian dosa maset beribadah kada pada pukuli malaikat hari-hari di kubur tuh. Malaikat kada makan kada minum jadi suruh pukulinya terus. Sanggup kada ada. Nah ini tasarah aja lagi kayak itu sudah tuh anunya tuh. Namun ada juga ibadah alhamdulillah, tak ada juga nang manahan-nahane. Cuma kadang kalau lagi menambah bila mati itu, itu tupang sudah. Soalnya bisa anak soleh mendoakan malam siang, bersedekah malam siangnya alhamdulillah. Namun bang lucung nah, peminum, pemabuk anak nah, nasib pemuda. Nah ini perumpamaan dicontohkan supaya kita mudah memaham. Han jelas benar sudah nih. Han kayak apa caranya? Kita ajar abah guru barilah ulun belajar kitab nih nah. Ujar sidin kita kada kawa berharap lawan anak. Karena mau aku mati bisa aja anakku karena aja bersedekah. Jangan. Kita belum mati kan diabutakannya sudah harta. Ada harapan. Mesti kita sekarang. Nah makanya di dalam kitab disebutkan bersedekahnya kita ketika hidup itu dibanding ketika kita sudah meninggal dunia, maka itu jauh bedanya. Misalnya ketika meninggal dunia, karena aja banyak aku meninggal dunia lah jar. Karena aja duitku karena 1 juta bariakan kalanggar. Lawan kita waktu hidup 100.000 itu nilai pahalanya lebih banyak 100.000 tuh kita langsung daripada nang 1 juta tadi. 1 juta itu nominalnya. Tapi pahalanya beda dengan kita nang langsung. Maka sampai ke mati kita menerima kena. Dengan kita nang tadi bepadah lawan anak lawan cucu tadi. Bilanya kena aku mati jar unjuk kalanggar tuh 1 juta. Mati kita diunjuknya kalanggar 1 juta. Lamun inya amanah diunjuknya kalanggar tuh 1 juta atau ke masjid. Lamun kada abah mati juga aja kita bagi. Nah apa ber? Nasib sarah kita aja lagi nih. Lebih baik kita aja biar sedikit tapi rutin, sedikit demi sedikit tapi rutin. Nah ini kita langsung tuh. Mudah-mudahan anak kita kena anak kayak kita juga atau mento. Cuma kita kada kau berharap 100%.
Apalagi nya kan tapi belajar agama ya lah kata tapi menuntut agama nah walau alam dah kita. Jadi kita ini basangos orang dahulu menta. Wayah ini mulainya nah jangan mahadang kena-kena lagi wayah ini bahasa gara ta. Nah itu perumpamaannya tuh seperti itu ta. Dan perhatikan kitabnya adalah ia tempat iya apa iya dunia. Iya dunia itu tempat mencari bakal bagi perjalanan yang sangat panjang, yaitu perjalanan ke negeri yang kekal, yaitu ke negeri akhir. Iya di dunia. Ini tempat kita, perjalanan kita di dunia ini, perjalanan hidup di dunia, hidup yang pertama. Hidup lagi kan yang kedua, tapi hidupnya hidup akhirat. Kada sama sudah. Kenapa? Karena kalau dunia itu tempat kita beribadah. Bila pian berusaha niatnya untuk ibadah bila nyampian kawin niatnya untuk ibadah semuanya niatnya untuk ibadah. Akhirat karena kada ada lagi ibadah. Akhirat itu menerima amal ibadah yang kita kerjakan ketika di dunia yang pertama nih, hidup yang pertama nih. Banyak sedikit. Di sana kada ada lagi orang sembahyang. Di surga ada. Abut pulang kita berkumpulan kena duit akin maulah langgar, maulah masjid, maulah musola. Bepintaan pulang, habis kena macam-macam pulang pendapat itu, pendapat ini. Di surga ada lagi pendapat itu, pendapat ini. Mau di dunia masih banyak pendapat, bapak aja memberi di longgar ya, bapak aja memberi ke masjid, di macam-macam pendapat orang. Makanya di surga ada lagi. Ibadah kita memandang zat Allah di situ, nang laisa Allah batajali kena. Itu aja ibadah kita, nyamannya. Makan minum sudah nyaman benar. Melihat karena zat Allah Ta'ala kitanya, ketika itu di surga, Tuhannya kan dapat tempat bang, kita. Lezat daripada makan minum di dalam surga tuh. Kalah surga tuh. Ini ibadah kita. Seberapa hari kita di dunia ini ingat lawan Allah? Setengah jam kita memandang zat Allah tuh. Sejam, 2 jam. Sehari semalaman kita di dunia ingat lawan Allah. Maka ketika itu kita memandang zat Allah tuh hari-hari di surga tuh sesuai dengan yang di dunia nih. Kan makanya kita belajar berzikir, diamalkan zikir tuh. Jangan pina balamah, karas, bahimah. Seberapa banyak kita ingat, siapa itu juga kita akan memandang zat Allah di situ. Bilanya kita nih di dunia kada ada sama sekali berzikir, kada ada ingat sama sekali Allah Ta'ala sampai meninggal dunia, masuk juga misalnya surga masih rugi karena kada melihat zat Allah. Nah ini ulama-ulama sufi yang bismi Allah dengan menyebut nama Allah. Jadi membaca bismillah ini pun jangan dientengakan, luar biasa lah. Modelnya mana enteng aja bang, yang lain turun rumah bismillah, bismillah. Bismillah itu mengandung isi Al-Quran baratan di dalam bismillah. Menurang bahari itu mengaji itu sampai kepada titik nang itu. Babaris pulang di bawah. Asalnya kada batitik, semua huruf itu kada batitik asalnya. Lalu dititiki, sauting titiknya, lalu jadi 2, jadi 3. Ya kalau tahu, asalnya kada batitik, kurang bahari mengaji sampai ke situ belajar. Nah ini kita rencana bulan puasa tadi datang nenek corona lalu paraya kita. Nenek corona kita kada tahu. Mungkin karena kita ada kena belajar cuma kita kada umum karena kita maksudnya kada disiarkan khusus kada. Rencana kan bulan puasa tadi kitabnya sudah siap sudah. Nah mudahan pian panjang umur, mudahan habis hari raya haji ini kita memikirkan habis hari raya haji ini. Nah itu kita hendak mengaji dengan itu. Kitabnya ada, ijazahnya ada, banyak mengaji itu. Matiannya lagi kita. Apa lagi? Cekar mati itu yang nyaman dan bagi orang-orang yang sudah belajar, artinya siap ilmunya, siap amalnya. Belum siap amal ilmunya, jangan dahulu mati ya kalau ya nang kita minta panjang umur dahulu. Nah itu makanya kita ini dibatasi oleh guru belajar tuh kenapa? Karena waktu itu jadi dibatasi supaya kita sampai kepada ibarat orang sekolah tuh materi itu harus habis. Menurang kada baguru, kada ada izin guru, satayuh-tayuhnya aja pengajian tuh. Kada ada target. Kita ini bertarget ada.
Apa hasilnya kena? Kelihatan kena. Itulah penilaian guru-guru kita. Ini kan kita diberi waktu ini kan 10 tahun toh. Ini 3 tahun. Nah ini, jadi bulan puasa yang akan datang toh bisa kita ini diawasi pengajian. Sembarangan. Nah itulah karena kita cari waktu karena kita tadi bulan puasa ada pengajian. Biasanya pengajian tuh sekitar 25 hari ya Allah. Nah itu, nenek corona atau bang datang. Untung si Din aja yang datang cakanya kayaknya datang nah ya am tambaham. Lawas si Din, laki bini turun. Nah ini nang bininya aja turun. Ya Allah. Firman Allah wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Nah, Al-Baqarah 198. Dan menuntut bekal oleh kamu. Nah ini, maka bahwasanya jar Allah sebaik-baik bekal bagi perjalanan akhirat itu menjunjung perintah Allah dan menjauhi larangan ya takwa. Ya kalau tah itu sebaik-baik bekal untuk akhirat. Han jelas sudah tah. Jadi kita ini sangu kita nang paling baik itu takwa. Apa itu takwa? Mangarja suruhan meninggalkan larangan. Kada di sini Tuhan memadakan Al-Qur'an sebaik-baik bekal akhirat adalah rumah nang gonol adalah. Ada Al-Qur'an. Sebaik-baik bekal akhirat adalah mobil Alphard. Ada. Baik rumah tadi digunakan untuk ibadah misalnya. Lamun supaya apa? Dunia, nah jadi dunia aja ya kalau. Si Alphard tadi bang, misalnya untuk dunia aja, nah jadi dunia aja ya. Kada digunakan untuk ibadah kepada Allah. Makanya Tuhan sebaik-baik bekal akhirat itu adalah takwa. Takwa itu mengarja suruhan berarti beribadah. Ya ini penggawian kita nih, mudahan sampai ke mati kayak ini. Nah ini aja kadang kita nih membanyak ibadah tapi kawa pian. Membanyak ibadah. Nangka ini barang dulu yang digawe. Nah ini. Sampai ke mati ini mudah-mudahan nih. Nah ini. Takwa ngarannya ta. Kemudian hari-hari ini nang kita pelihara, nang kita jaga, jangan sampai tak kerja dosa dan maksiat. Itu aja hari-hari deh. Aman nam sudah berarti itu, lamun kada penting di rumah aja jangan berjalan. Han minta toh. Di rumah aja kada berjalan. Soalnya penting mana nang berusaha ke pasar, ayo. Han beristighfar sambil di pasar banyak tuntung karena boleh ke rumah beristighfar pulang kada kawa kada beristighfar macam-macam dilihat di pasar ngarannya orang pasar. Makanya ujian Nabi seburuk-buruk tempat adalah apa? Pasar hadis. Sebaik-baik tempat adalah masjid, tempat ibadah. Seburuk-buruk tempat bang, pasar Nabi istighfar kita. Makanya Nabi itu kadang-kadang ke pasar, tapi hendak melihat orang bata timbang, bata takar. Nah Nabi, ya Allah, wah ini kan jakwaka itu ngalih ya kalau telah. Nah ini. Dosa-dosa hari-hari kita itu kita bawa beristighfar kepada Allah sambil kita mengerjakan ibadah. Utama ibadah itu sholat 5 waktu berjamaah, usahakan. Kayak apa caranya berjamaah? Nang para kelanggar, nang para ke masjid, nang para ke mushola. Nang jauh ya di rumah, tapi usahakan berjamaah lawan anak, lawan bini. Kayak itu, usahakan berjamaah kayak itu. Nah, itu jagawian kita nih. Nah itu karena bakal akhirat yang terbaik itu ya Allah tak kenata. Terserah pian aja lagi memilih nih. Ya kalau telah. Nah itu. Ada pangkasempatan ya kalau lah. Kesempatan ada, waktunya ada, kesehatannya ada juga minta. Nah itu. Nih nah, kalaunya memang kena kita ini pengajian nih kena bagusnya antara maghrib isya aja, kemungkinan habis antara maghrib isya aja nih nah. Jadi habis isya kita isyratan di rumah minta. Supaya apa? Supaya inya abah guru tuh bahari sidin hari-hari itu dicoba sidin berdatang nang mana nang kelihatannya pina kawa orang di situ sidin. Nah kemungkinan kita nih kalau malam Jumat malam Ahad pina tanyaman antara maghrib isya nih mungkin antara maghrib isya nih karena yang tanyaman kita. Jadi kata papa habis isya karena kemana kah pulang? Mun ulun nih macam-macam gawian pulang ya kalau nah kita melihat nang anunya tuh nah. Akhir zamannya pian ngalih mengaji nih. Saking kasih sibukan kita nih macam-macam.
Jadi guru tuh banyak mengalah juga tah. Lamun pian kada kawa bes isya kemalaman, ayo ya sudah antara maghrib isyaan kita lihati kan nih. Ini kita ini dipantau terus. Nah, minta. Yang penting kita ibadahnya digawi ya kalau telah. Nah, minta. Dan tiada binasa melainkan mereka yang melalaikan akan dia oleh dunia dan akhirat. Nah, keasikan mana lawan dunia sampai lupa akhir. Ini orang binasa. Hina di sisi Allah nih. Maka bila orang hina di sisi Allah nih, biarlah dunia itu dihinakan juga oleh Allah. Nah ini. Sama ada orang petakon guru, ja ulun ini guru sudah berusaha macam-macam usaha lengkap sudah itu ini, kada ada kemajuannya. Kada ada kemajuannya. Tetap kakak itu aja, kada ada perubahan. Ditanyakan lawan guru, dijawab oleh guru. Ujar guru, ada di dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Salah satu nang kada mengangkat daripada usaha kita, masalah rezeki dunia kita, itu selalu tergesa-gesa setiap selesai sholat 5 waktu. Banyak habis salam hilang, bawirid kada, berdoa kada. Itu yang dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Dijawab oleh guru. Lalu orang nang petakoni bujur guru ay ulun kayak itu. Nah jasidin namun ikam handak jasidin jangan sampai imam itu baluman berdiri meninggalkan tempat sembahyang ikam berdahulu. Mestinya ikam bila imam berdiri hanya ikam berdiri juga. Maka jasidin insyaallah berkah karena usaha ikam. Dasar bujur sekalinya. Datang orangnya alhamdulillah guru ay ulun dasar bujur japit. Itu ada dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Nah ini terutama sholat fardu subuh. Sholat fardu subuh. Jangan kita berangkat dari tempat sembahyang kita terkecuali pergerakan imam itu meninggalkan tempat imam. Nah ini pendapat di dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Menyakawa sholat sampai sholat 5 waktu di manakah kita sembahyang. Minta. Takana imamnya nang habis salam langsung berdiri. Nah untung kita. Ya kalau pas kita nangka itu juga misalnya ke 7 ya kalau dah. Nah minta pas apa cari masjid nangka itu kita. Ini ada nang assalamualaikum hilang langsung. Nah untung mana nih. Tak karena imam nang lawas bawirat segala macam-macam pada mahadang kita. Coba rasakan sebulan aja kita sholat 5 waktu. Beimaman kita. Di masjid kah, di musola kah, dilanggar kah. Tapi kita kada berdiri dari tempat kita atau kada imam berdiri. Coba sebulan aja buktikan sebulan. Sebulan aja buktikan. Ini guru baru ditanya di dalam kitab sih dia menjawab. Nah ini terutama jadi sholat subuh. Nah. Jadi kita nang berusaha-usahanya jangan tergesa-gesa. Besung-sung kita berusaha membuka toko. Beribadah kada. Setengah hari belum ada yang mau belanja lagi orang. Coba kita beribadah, sembahyang isyraq, sembahyang duha, hanya buka toko. Orang menunggui di toko kita tuh. Kada akun berbelanja ke lain. Karena ibadah ini sarana kita. Sarana kita untuk kita supaya mulus usaha kita. Rezeki kita ibadah. Karena aku jatuh nang memberikan betul rezeki, aku nang mengatur, aku nang membagi berapa yang kemarin dapat aku. Karena usaha ikam tuh kan berbakas itu kan. Aku nih nah. Lalu kita baparak lawan Tuhan dalam ibadah. Nah itu nang dikerjakan oleh orang-orang alim-alim di mata pura atau berusaha berataan kada nang kada berusaha. Tapi 7 turunan kada habis memakan. Babarokah maksudnya. Nah itu, nah jelas sejak dalam kitab nih nah. Nah, kabinasaan itu akan didapatkan di dunia di akhirat nih. Bila kita itu mau utamakan mana dunia akhirnya tak tinggal akhirat sembahyang kada. Karena ini jelas dalam kitabnya. Nah, kada ujar ulun kada nah. Dan melupakan akan dia oleh segala kesadapannya daripada perjalanannya. Nah, lupa. Karena kenyamanan lawan si dunia. Pada dunia itu nikmat sementara. Dan tidak kekal. Ya kalau tak? Adapun akhirat
Kakal, nikmatnya kakal, kelezatannya kakal. Perjalanannya kakal. Ada pun dunia bang? Ada kah? Ada kakal. Nah, palingan 60 kita ini matian. Bisa kada sampai juga. Melihat contoh-contoh nang ada nih. Ada pun akhirat bang? Nah, kekal deh. Dikakalakan oleh Allah. Nah, jadi kita nih mudah-mudahan Allah bukakan hati kita nih. Ya kah, kita jangan tapi mengutamakan mana dunia nih. Dunia tetap sesuai dengan kemampuan kita, sesuai dengan kebutuhan kita, tapi akhirat bang lebih utama. Di nomor satu akan akhirat tuh nah kayak itu. Nah mudahan bini-bini pian nang umpat mengaji nih, nah sudah mengaji nih nyaman. Mon bini kita nih kada mengaji didesak terus bini kita tuh lihat tetangga aja sudah lakukan mobil, kita belum lagi kan. Nya kada mengaji, padahal mon beluman rezekinya pian kayak apa aja. Karena kalau dipaksa-paksa Allah Ta'ala aku ya Allah atur. Mon sudah sampai waktunya, bah. Nah, mon bini kita dapat mengaji nyaman alhamdulillah kada mendesak kayaknya. Mun kada dapat mengaji mendesak terusnya apalagi tetangga ini pindah basugi terus. Bahaya ada kiamat teh gundul kalau kita memikirkan. Wah, berhutang kah hajar, macam-macam suruhnya oleh bini kita. Tapi bini kita mengaji, nah nyaman alhamdulillah. Kada uyuh lagi kita memadai. Guru sudah memadai ya kah? Agama matur kaitan. Nya rezeki kita ini Tuhan nang manakar. Ada masanya kena. Kita ini tinggal menunggu aja lagi. Atau bahasa orang baru itu manjalani aja jajaklah. Nah, sambil aja kita berusaha sesuai dengan kemampuan kita tadi, sesuai dengan kebutuhan kita. Nang lalabihan ini sabaratan fadlullah. Itu anugerah pemberian Allah semata nang labih. Adapun nang sudah dijamin oleh Allah ya hari-hari kita ini sudah. Kita ini dijamin. Kita ini hidup dijamin. Allah nang menghidupakan, Allah nang menjamin kehidupan kita. Jadi kita berusaha nih mencari nang labihan tadi benar aja. Han nyaman kalau kita hidup dah. Kada tertinggal ibadah, kada tertinggal berzikir, kada tertinggal membaca Al-Quran, kada tertinggal majelis ilmu. Asal kita tahu. Amun kita nih kada tahu nah kejar terus ibadah tertinggal, zikir tertinggal. Akhirnya akhirat bang habis tertinggal, akhirnya binasa di dunia. Nasib bang. Nasib nih nasib benar. Nah ini jangan sampai kita sebelum meninggal dunia belum bertaubat lagi di dalam masalah ini nih. Nah. Bertaubat bujur-bujur kita. Makan minum kita dijamin oleh Allah. Nah kita nih misalnya ada bisi perusahaan, bisi usaha atau ngarannya nang bisi anak buah. Ayo nih jam 9 deh, suruh doa. Mennya berdua sikong menunggu dulu sikong sembahyang doa ya kata. Mana mau tuntung sikong pulang. Waktu johor kena berganti pulang. Ngaran banyak pang nih orang nang nih ya kah? Ya sikong sembahyang dulu. Jangan sampainya kada sembahyang. Itu nang menjadi berkah di dalam usaha kita. Nah ini. Men kita dulu lagi bini, laki kan dulu sembahyang karena bini pulang bergantian kata. Jangan sampai kompak kada sembahyang. Banyak sembahyang aja berkurang rezeki kita aja. Tambahnya pulang. Maka orang banyaknya itu jara bah guru bahari itu kada ukuran. Yang penting barokahnya. Barokahnya yang penting. Banyak tapi kada barokah pengen habis. Pusing-pusing kita memikirkan memutarnya aja. Akhirnya kepala kita putar-putar aja umpat. Timbulan macam-macam itu ini. Kita tuh enjoy itu nah. Mereka kayak biasa, berjalan biasa aja kita nah. Cuma kewajiban akhirat ya ibadah. Itu kita utamakan. Insya Allah selamat aja kita di dunia ini. Kada bakalan anak bini kita kelaparan. Asal kita bujur-bujur ini nah. Cuma ujian itu silih berganti. Allah mau uji orang beriman. Kada umatku tuh, kada hambaku tuh. Jara Allah di dalam Al-Quran menyatakan ia beriman. Terkala tetap aku uji. Jadi kita nih kan beriman. Diuji oleh Allah. Macam-macam ujiannya. Sibuk lah. Jangan sampai tertinggal ibadah. Kada bisa gawian lah. Jangan sampai kada beribadah. Tetap kita beribadah. Itu ujian bagi orang yang beriman. Dunia tadi lalu tertinggal ibadah binasa orang nang eta. Lamun kita pang misalnya sudah tahu sudah nih, oh aku nih kan beriman, aku nih kan berarti dalam ujian Allah tetap kita beribadah kepada. Nah di dalam ibadah itulah kita meminta lawan Allah apa nang kita hajat akan.
Bila hajat itu bersangatan luar biasa, kita melebihi kepala kita berdoa. Gitu nah. Itu hajat yang sangat luar biasa nih kita nih, no. Berdoanya kayak itu. Cuma jangan dilanggar, jangan misalnya hajat yang luar biasa. Nah, nanti. Bila hajat itu normal dan memang sama dihajatakan oleh seberatan orang nang beiman. Misalnya supaya mati beiman normal aja, supaya sehat ya lah normal sama aja lah, supaya rezeki luas ya lah normal, supaya diampuni dosa, supaya tarang kubur itu normal seberatan orang. Maka doa itu jangan melebihi atas dada kita mengangkat tangan gitu. Atas dada. Sini nah doanya. Kenapa? Karena apabila kita mau ucapakan doa nang tadi ulun sebutakan, maka mengangkat tangannya seperti ini rapat pulang kayak itu nah. Maka beriringan dengan permintaan hati kita. Nah di situ kabul tuh. Muntung kita berdoa beriringan dengan permintaan hati kita. Tunduk sedikit. Coba doa abah guru. Nah, berdoa sih gitu. Menyesuaikan yang di sini nah. Nah tuh. Kalau nunggu itu pang, untuk sorangan karena di kamar. Tengah malam cocoknya tuh, malam Jumat pulang. Apa nang perlu banam? Kayak itu. Ada caranya berdoa. Lamun nang kayak ini bang berdoa. Nah kadada nang kayak ini. Ini orang nang di pasar nah, aja kayak itu pulang lama kelewat kada memberi. Ya kalau nang ini nah. Apa nang punya orang lewat kada memberi nah aja. Lama nah aja kada memberi. Lama nang itu. Ini kita berdoa. Nah, hati nah. Sama kita sembahyang tuh nah. Ini pusat, ini dada, ya kalah. Nah, kenapa jadi di tengah-tengah nih? Supaya dunia kada teringat di dalam sembahyang. Contoh dunia makan. Jadinya nih parut nih kan lapar di bawah sini. Kita sembahyang ke ini, jadi kan ingat kita lawan makanan tuh kita ke sembahyang tuh. Nah, lamun kita sembahyang ke ini, nah naiknya nah aja ke hati, nyamannya aja tadi bakso. Nah, saya sampai sembahyang bakso jadi ingati. Itu hikmahnya jadi nah. Supaya nang ini ke bawah ajanya. Nah ini nah khusus ke Allah aja. Nah ini orang kayak itu nah. Kayak itu pulang nah mengikuti tangannya nah. Dalam kitab abah guru bari melajari nah. Kayak itu caranya, ada cara. Jadi orang ahli hikmah menyatakan kayak itu. Supaya nah dunia bawah aja. Sama kita bajikir, ya kalau kita bajikir, jikir yang tarekah. Guru kalau melajari kalau nak batis kanan kan di atas kalau nak. Kalau ini akhirat, ini dunia, hakikatnya. Jadi kita mau utamakan doa akhirat. Ngain pulang. Nah tangannya lah. Ini tasbih kalau sini kalau anak guru melajari. Nah tangannya nah alif lam ha itu nah. Nah ini akhirat, ini dunia. Nah. Tapi jangan nana bacaannya kena. Aku ulun pulang salahkan kena. Ya kalau nah ke kiri karena di sini sarang hantu. Di sini nah. Nang hancur nang ini nang mau lah hantu. Nang lo kena. Makanya bergerak. Ada nang menggerakkan. Tuntung Allah. Ayo siapa kan nang nyaring itu. Allah. Narana nang hajat sidin tuh sarahai. Nah kita belajar tapi diamalkan hari-hari. Belajar kada diamalkan cunglu lucung jadi bah guru bahari lucung itu bahasa Banjar bahasa kita kada dapat kalau kada pekoleh paksa bersalamatan dulu kena wadah kokoleh supaya pekoleh aja non hebat juga orang Banjar tuh mau lawan wadah orang Jawa apa ngarannya bahasa meran wadah kokoleh tak pak kokoleh juga kah nang bekuah nang gula abang mana nah kan tuh ada mengamalkan berpuluh-puluh tahun itu nah rutin kita mengamalkan kalasaan tuh karena hubungan kita itu nah terjalin ya kah dengan nang meijahkan ya guru-guru kita nang terjalin persatuan Indonesia aja TPRI ada kalau nah tuh biar nyepin kada nonton TPRI berarti biar lain orang Indonesia ngarannya gitu kan kisahnya tuh berarti TPRI aja pangalang ada. Nah kita anokan sedikit lagi nah sampai akan lagi sedikit sampai mana tadi nah seperti
Seseorang musafir. Nah, seorang yang musafir di dalam hutan dengan orang ramai. Inya ke hutan tuh kada sendirian, maksudnya berdua bertiga. Ya kata itu maksudnya orang ramai itu. Maka melihat ia buah-buahan di dalam hutan itu. Salah satu daripada nang berdua atau bertiga tadi melihat di hutan itu sekalinya ada pohon, nang pohon itu penuh dengan buah maksudnya. Maka bersungguh-sungguh ia memakan buah-buahan itu hingga ketinggalan ia daripada kawannya. Kawan tadi 2-3 biji aja makan berjalannya, kadang ini makan terus. Lalu tinggal di hutan. Kawan berjalan terus. Kawan tadi secukupnya aja makan. Merasa kuat untuk berjalan, meneruskan perjalanan. Tarusinya berjalan. Nang seikong ini bertinggal, memuas abop puas-puas. Kan nukar kada, menanam kada. Itu maksudnya ya kata. Hah? Nah, abop puas-puas makan tak tinggal. Lalu sendirian, maka sesat ia. Nah, kada bakawan lagi. Lewat mana aja kawan tadi? Di mana aja jalannya? Nah, apa kabar? Maka di hutan nih. Nah, apa dan mana rekam akan dia oleh binatang yang buas. Nah, ini kada bakawan sorangan aja lagi pada dimakan binatang buas. Itu perumpamaan dunia. Bila kita asyik benar berlebihan maksudnya ya tadi makan tuh berlebihan, nah tak tinggalam kita apa kabar? Pada kita dimakan oleh dunia artinya kita dibunguli, ditipu oleh dunia. Itu maksudnya kalau contohnya tak? Kan jelas saja kalau contohnya tak. Jadi pian jangan bertinggal, bila guru bagarak pian bagarak. Bila guru bajikir pian bajikir. Bila guru mati pian kira 10 tahun aja berbuah aja. Wih mata makan loh. Hanya ketinggalan. Kita itu jangan kita berstop beramal terkecuali perintah guru berstop. Bila kita berstop dihantam oleh harimau. Itulah perumpamaan dunia gitu. Jadi kita ini Ahlussunnah wal Jamaah. Orang Ahlussunnah wal Jamaah itu berzikir bersama-sama, berwirid bersama-sama, berdoa bersama-sama, itu maksudnya. Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah memakai sunnah Nabi. Wal Jamaah manggawi sunnah tadi berjamaah. Sembahyang berjamaah, berzikir berjamaah, berdoa berjamaah, berwirid berjamaah. Selamat kita berpisah, apa kabar? Dimakannya. Maka dunia ini jadinya memantau. Dunia ini bila kita sendirian dimakannya kita. Tapi kalau kita banyak ini keduanya. Jadi kita jangan berpisah. Kita jangan berpisah. Sampai siapa di antara kita yang tadi dulu meninggal dunia, berarti situ sudah habis orang kita, batas kita. Jadi batas kita berpisah itu sampai kita meninggal dunia di antara kita, sampai tadi dahulu. Banyak pian tadi hulu ulun menyembah yang akan, banyak ulun tadi hulu pian tasarah aja lagi. Ya kalau, nah itu, pian kita nih, kita perjalanan kita dah. Makanya sebagian ulama-ulama kita di Matapura banyak meninggal guru itu, makanya jadi guru Asmuni, guru Danau. Setelah abah guru meninggalnya aku jasidin. Ngalih jasidin kemana lagi mencari guru lah. Jadi sidin bapak di rumah amal. Apa nang dilajari guru diamalkan bakawan lawan amal aja lagi. Kenapa ngalih mencari guru? Dasarnya banyak guru tuh meninggal ngalih biar mencari coba. Ini mumpung guru nih ada diumpati. Kalau usah disuruh-suruh mungkin bapak paham aja sudah. Anu katiyak aja berbulu, lain anak-anak kan udah paham tuh sudah kita. Banyak meninggal ngalih pengen mencari gantinya, karena ada amalan kita bakawanan amal aja lagi. Makanya guru Asmuni kalau kemana-mana sidin aku sudah sidin mencoba, karena kada sama aja sidin lawan nang disekumpul tuh jadi guru. Nah kalau sidin berceramah kalau aku sidin sampai weh ini aku sidin nah aku kada kau melihat anak guru tuh sidin keingatan menangis sidin keingatan guru. Kenapa jasa guru tuh nama lajari kita ilmu ibadah. Aku sidin kada kau sampai ini kada kau bertamu aku sidin. Menangis aku sidin melihat gambar menangis aku sidin. Keingatan abah sidin abah gue sekumpul tuh nama lajari membimbing. Anak jadi pegawai diampihi sidin jangan jadi pegawai kamu jadi sidin. Abah guru sekumpul. Tulak anu jadi sidin kebangnya guru sekumpul manyuruh. Tulak sidin kada berduit susah itu. Teman menurut sidin. Oh ini Pak nyugihinya Alphard 9 sidin bisi. Alphard tuh 9. Lain sepeda motor nang Alphard tuh lain Alphard nang mobil nang miliaran harganya tuh. Menurut lawan guru susah sidin tuh orang bahuma tuh bakabun menurut sidin maka sidin aku sidin kemana-mana sidin ada kata kalau aku jadi guru kayak ini sidin akhirnya sidin lah tuh lagi
Bakawan lawan guru. Kayak apa cara bakawan lawan guru yang sudah meninggal dunia? Amal sidin. Kita tarusakan, kita amalkan sampai meninggal dunia. Nah, tak kumpul lah mengenai banyak meninggalkan almarhum ma'aman ahab kita nih. Tas arah kita aja lagi. Kita nih paham aja sudah. Kita guru tuh ada kadada tuh sama aja. Jangan pian padahkan guru tuh banyak kadada jauh pada kita. Kadada guru kadada itu kita. Adab kita lawan guru tuh jauh kah. Kada di hadapan kita kasapma ada sidin. Kayak itu adab kita. Gitulah guru-guru kita berataan gitu. Guru Bakri, nah kayak apa sih Din? Nah kayak itu. Ta'alluq hati ngarannya di dalam kitab Fathur Rabbani yang disusun oleh murid Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ta'alluq hati kita lawan guru itu nang iyanya itu. Nah kayak itu usahakan kita jangan sampai kita nang dibari sidin amalan jangan kita kada diamalakan. Itu aja penghubung kita tuh nah. Jadi kita ini sebenarnya kada banyak gawian. Kita ini kada banyak gawian. Menjaga hati kita tuh aja. Namun kita menuntutnya amal guru itu berarti kita kada kawa. Tapi kita menjaga hati jangan sampai kita tuh rasa-rasa tuh jauh lawan guru tuh jangan kayak itu. Kita tuh jahat sangka ngarannya. Apalagi sampai memfitnah guru, paguruan tuh malah jari sampai bisa membaca itu membaca ini. Sokanya sudah bisa, dimusuhi guru. Oh ya Allah ya. Jauh daripada keberkahan yang itu. Maka kita anak menurunkan keberkahan anak kita tak putus gara-gara kita salah ba'adab lawan guru. Guru kita ini ba'adab lawan guru karena ada aja keturunan kita kena nang soleh yang solehah kena. Adab nih nang kali. Nang kalau pian ada kalau di YouTube kalau guru dana bagi saya ya Allah menangis kita pian. Ya ahan kayak itu guru-guru Tuhan cocok aja keberkahan dunia akhirat sih dia dapat apa. Nah kayak apa guru Juhdi nang di Banjar. Sih dia tuh kadang kemana-mana sekolah. Di situ-situ aja. Tapi hati sidin ta'alluq lawan guru. Sidin amalakan apa-apa nang dipandir guru, apa-apa nang disuruh guru itu ya mereka itu ya Allah, meninggal banyaknya manusia. Nah, kayak itu caranya kita namun kita hendak dapat keberkahan ilmu. Jangan pian jangan nyampaikan nah cuma kayak itu nah. Hati kita tuh kayak apa caranya kayak itu nah. Kita membawa hati kita nih. Jadi amalan yang disuruh oleh guru tuh kita amalkan bujur-bujur. Nah, itulah tali hubungan kita gitu nah. Nang secara rohani ngarannya mun jasmaniah kita tapi tak bisa, tapi rohaniah kita. Rohaniah tuh nang lebih utama daripada jasmani. Jasmani itu kita tak bisa aja berataan. Tapi rohaniah kita yang kita jaga. Makanya basilsilah atau kita. Ilmu basilsilah, amal basilsilah. Nah, itu contohnya jelas saja kalau contohnya tuh. Nah, dan ketahui olehmu nah sampai di situ aja deh lo kadang-kadang tapi banyak benar nih. Yang keadaannya yang kayak ini mudahan aja selamat berataan nah. Mudahan beriman matinya diberi hidayah, diberi taufik, diberi ilmu yang bermanfaat di dunia di akhirat, dianugerahi oleh Allah anak cucu zuriat yang soleh-solehah. Allah kumpulkan kita semua di dalam golongan orang-orang soleh dengan berkah kita berkumpul di majelis. Allah ampuni segala dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita. Allah tarangi, Allah luaskan kubur kita, kubur kedua orang tua kita, keluarga kita yang sudah meninggal dunia mendahului kita. Semoga amal ibadah mereka semua semasa hidup diterima, dikabulkan, dilipat gandakan oleh Allah pahalanya. Mudah-mudahan yang sakit diangkat oleh Allah penyakitnya, diberi nilai pahala, diangkat derajatnya. Mudah-mudahan dengan keberkahan kita berhadir di majlis ini Allah Subhanahu wa taala mematikan kita di dalam mati beriman. Kabul hajat dunia, hajat akhirat. Bismillah Nabi wa alin Nabi wa bisiri salatul Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Wa bana ya karim wa bana ya rahim wa bana ya rahman rahim. Inna maulana ya mujib. Hadiran la yaghib. Tawassalna ilaika bil habib. Taqdi hajatina wal muslimin karim. Ya Rabbi bil Mustafa مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى
الكرم يا أرحم راحمين يا أرحم راحمين يا أرحم راحمين رجال المسلمين صلى الله عليه وسلم محمد النبي وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم الحمد لله والشكر لله. نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان